Apute ngailutna jong sei ding atam e. Iboipina jong sei ding atam e. Keiho apute jong kichai kai ta. Pipi le Khutning kei kichai jong tu. Hiche a chu imacha hi jong le Hatchungnung Pathen sisa cha. Lhagao dihlou ahi kha le kata. Pathen koma kahe. Apu kai a. Ipai lo ding ham. Pipi hin ko ding ahi. That thei thei kileng hon ta. Nang ni na ka lai sa chu keiho jong kahin nau. Kalha thu gu. Akipui u pui. Chule, apupa hi Shillong a min, mipi nahet nom dinga kadei, het da kadei. Ama jong jani lha a chu Shillong a kilha su ding chan. Minute 10 kipel le ahinkho bei ding. Minute 10 seh seh phat anei a Shillong a chu doctor ahinkho huh lou ahi. Ipi lom kai po kap khana 30,000. Hiche cha kap man lou a chu. Minute 10 seh seh ahi hou pui ahinkho kihuh lou. Apipen mang chu Pathen ahi na. Abana chu attack hin bol kit thei, asunga natna pa um jeh hin Shillong ten sei sa ka bol thei poi ti Delhi a sol hin. Delhi a kijen in. Tua Shillong hung le lou na hi. Ahin del thei kit tapoi. Pute insung kikim lou a chu. Koi vang sei tam. Hia chu insung mi jong akikim pouvin. Nom leng da leng insunga mipa alen pen a kam le ahi. Kada sasa. Pau ta lu na ka. Ka sa mi man lou le chang khat jong kasei nom lou. Pathen in ima kholi hin sin in. Thu tamtah jong kasei nom poi. Tuna hi achaina in katupa hi. Nipi lhapi na nave ve. Asempa Pathen koma hung ding ahi katupa hi. Koiman alamtin thei lou ding ahi. Pathen cha hi asempa koma hung ding ahi. Nipi lhapi na nave. Kilomna. Khatia vui theina dinga aputen kalhah u ahi. Imacha nolna kanei pouve. Vui theilouna ding lungdam bona kanei pouve. Chule anu jong hi matecha lunglhai sela, jat thenga kilha a, pao tapa ti chu. Anungsang te khat cha kipuri a kilunglhai mo lou. Hiche pa sung kei. Lunglhai mona le hamset kamset chang khat jong kitho khalou. Anu jong ibola hiti vangset lou na ham ti hi kangaito. Khonung vangset jong hi val kasa tan. Kadou lou. Abana pipi. Kilhem hon in lang. Pathen ve hon in lang. Kihon in. Nangni na kalai sa keiho. Kahin nau. Kahaina phasa. Kihong lai na lu kai pouve. Nangni tabang bang kahi. Kum ni jong chuti ahi. U le nao ngai la hung jouse. Imacha kibol thei tapon. Jani in na kasa behseh. Paocha nahung thouvin. Nang khen in kei si. Anga khe kasi. Kikhel thei le kakhel ding. Kanom poi. Ka lai. Ai ya cha. Pathen Lhagao Theng in eimapui hon lang. Ute jong mangse kahi. Imacha lunglhaimona le lunghanna lhasetna kinei lou ahi. Mihem lunggel in lammona thei. Pap puna thei kisei kha poi, kibol lou kha poi. Ahung lhung i kama kihet poi. Pathen bel u ta humin dou taute. Paocha hi damsel lai sol ji ve ta. Damsel in ka tupa Paocha si. Kei chunga houlima vailhah ding. Kei jong a kichai kai. Khojin le ti am ho. Ute jong kichai. Ka lungthim a nangin sei ding ka hoi. Hichan chu ka sei thei hin tin. Pathen cha hi. Pathen nang hung ding. Koima na tin thei lou. Kasam neite hi uva chu, kasam hi mana kong ding kha hi. Achom lou jong le ken jong jing le thai le. Ute bol ding bol ka bol ding ahi ti. Chomcha ka vailhahna kha ka sei. Ka sei ding anu. Pu H Lenlal, houlimna ding phat pe ve te. Tuni nikhoa i sopi pau, i nao pau, i cha pau, Paocha ngailutna jal a lungdamsa beh ut dinga hung kalsong ho jouse, ken jong ka ngailutna salam kahin bol uve. Janhi jingkah chun vangset umtah in i khosung uva mitsin khojin natna dungin jingkah lang pung 9 makhai hin Paocha in eibeisan tauve ahin tiuvin ahile. Ajapha chan chun hospital chan del lhung loi ahilouleh lam pha, jeng le Tuibong chan del lhung man loi jong um uvin. Le, adel thei chan in le del uvin. Alung chu loupi tah in pouvin, chulai mun a hin pung 10 le makhai in, in po lhung tauvin. Chua kon chun, i kimanchah ding te ho hi, Youth Club ho hi in, houbung lang ho hi in, hall arrangement in jouse hin bol uvin. Chule insung langa konin, chatam cha jong le tin, achat le ho, in jouse chu in bol uvin. Tujan, i jing a jong chun, ka gim le ka chol le tilou a. Jan ha, ei panpe u, Youth Club lamkai ho chunga jong. Chule, ajan ha a pang ho jouse chunga jong, kipa thu kahin phong kit in. Chuna bana, tu jing jong hin Youth Club hon tha nei lai tu jing nalai uvin, amaho pachat um tah ahi uvin. Chule, tuni nikho a, i lhadoh u Paocha hi, keiman jong ka het khan in sei u. Ama hi, khankho nunkho hemi tah ahin, agollhan lai in, ahung chomkhat kana kivop uvin. Hiche ka kivop sung uva hin, ama hin mi kam tamlou, thusei tamlou ahi. Min sei jouse chu, anop a le hi nge tin, anop lou le, ka nom poi jong ti dih lou, tabang a chu hinkho ana mang hi. Ama hin, khankho nunkho thoi ka tina khat chu, Tulen khosung a hin, Kum hiti chan hin cheng tauvin. Ngamat sakap tu ho hi, ipu ipa te chun ana bol jiuvin, abol ji lai u chun alolhin nikho teng ule, asakap, sali ana kapna teng ule hin, haosa in ahin, haosa chan aga peuvin. Hiti tabang chun ama jong hin, kham ahin mu a chun, in a hung in, Heulal tuni order asoh in, kei jong government service mu kahi tai tin, aloinu kahung don in, sakap ngamat na kabol pon, hiche khel ding chun tin, aman jong kipah tah chun, ne ding tin, sa ahin pe uvin. Ahile apenna chun, kei jong chun, alena ding jong chu kaga he deh pon, hinla nilhah hin kakigel in ahile, o hichan geiya, min lunggel anei a, ngailutna neitah a, eikoma hung sei a ahile, eiin jong kipa man in tin, nilhah hin kei le kaloinu jong kana kalsong kit lhon in, pon silpehna kaga nei, kakipapi behseh in tin a. Ahile chujouvin jong khatvei hi, agol khan laiya, kana kalson doh khomna lhon chu, ipi ham tia le, ama hi music lang lunglut ahi toh lhon a, tunin Christian Church Choir a hi director ahina bana, chomkhat jouva hi gamkai, Churachandpur gamkai a choir director in ahung pang in. Hiche kum a chun, Leimakhong koma Pi Molvingkho a khun, kana kalsong khom uvin, hichea chu akhatvei na ding jong hitin Manipur Synod na dinga KCK Olympic sumna. Hichea chun lasa kitetna chun second kala uvin. Sports a individual item hihen lang, group item ho hijongle, akhatna ahilouleh anina ti ngen in, pachamna chu kahung kisan uvin. Chujouvin, hiche kache u jou, phat chomkhat jou chun ama hin ji ahin nei. Le, ahin nei jou a hin KCC Manipur Synod a choir director a hung pang e ti chan chu kei jong kana hen. Chule, khosung khat, veng sung khat na um akihi vang hin, ama hi kholai len dol mi hilou jeh hin. Chule kei jong hi khosunga hi suna hi atamjo umlou kahi jeh hin, kana kimuto ji be lhon pon. Kakimuto na lhon pen chu ahile Sunday kaikhom, Pathen ni teng le kaikhomna a khu kakimuto lhon pen chu hi jeng in. Nadam dam na kati kana hi nge ti chu. Hiche chu kakihoulim lhon hi jeng in. Ahinla ama hi phat chomkhat kakivop sung lhon a chun mi lungtheng mi, mi fel ahi ti chu ken phondoh nom ahi e. Ama chungchang a kahet kham kham chu. Chule, tuni nikho hin ama nei dalha toh jongleu, khosung vengsung mi jong kahin ti uvin, kahin ngailu uvin. Insung mite ho jong kahin lunghempi lheh uve. Chule Paocha nang jong nung chin lang, nadalhah insung mite ho jong hi Pathen in lungmon ahin pe jing tahen ti chu kahin sei in kakipah e. Tollen in pipu a konin houlimna ingai tauvin, abana hi KCC Manipur Synod Phat, Pastor L Singsit, Secretary, KCC, CCpur gamkai, aman hin lahpeh untin, ama hung kichai chai le vel khu umlou dingin, KCN Churachandpur 1 le Dampi Gambih in phat hin lahpeh pai diuvin gotsa ana um dingin kahin temme. Thina kiti hi, Lhagao thu toh chu min kikoi doh le, aching athem hon, tekah le tampi asei un. Jon kit jin, thina hi mitcho tate kai. Mitchon, kho mu lou jeh a lam ajotna, atham kha kha chu apuhchah ahi. Hitabanga chu thina jong hi hung jeh a, ahao avai. Aching athem, Akum tam khangdong khen le hila. Atham kha kha chu kipui ji tai ti sei. Tunin kachapa deitah, Paocha, jan hin eidalha uvin. Apun jouse, chule availa um, insung mi loi le gol, insung mi ho tampi kikhom uvin tunin. Lampi hahsat jing jong hung thei u tampi um kit in. Manipur Synod mina kamcheng kalhang sangin keiho insung kikah themkhat kaga sei nom in. Achesa kum 20 masang thilsoh kasei nom in. 2002, kum 22 ache ta, 22 years ana che ta. 2002 kum a chun KCC Manipur Synod in chilai school uva hin assistant headmaster dingin eina sol in kana che in, kachenna khopi Saikul lang lhung tin ka inneipi toh kahin dalha lhonin, ni le pon seh seh kipoh a kahung vaikung lhon, chilai in a hin, ikikhopnau in a hin, hapta khat kapansa lhonin, hapta khat jouvin Tolen houbung miten in ong eiholpeh uvin, hia chu kana pansat lhon ahi. Chilai ka u aum talou, ka u Hemlen ahin, chuteng le ka u Khoneng ahin. Kei le pastor nu, ka loinu dinga hi, ka u nu le ka u pa tabang ahi lhonin. Ni le pon seh seh kipoh a kahung lhon ahin, hapta khat kapansa lhonin, houbung in in ong eimupeh phat uva chun amani hin, bubel, mebel, lhengko, thikhe, eigotpeh lhon a, in bahara chu, in ong chu kana lu pat lhon, hitia chu, inchen kahin sem pat lhon ahi. Hijeh hin, kei dingin chilai insung hi, ka upa, ka unu insung tabang ahi, ti hi kaga seidoh nomin. Chuteng le, 2002 kum a chun chilai, oja a ka um a chun, ka u Hemlen hi headmaster ahin, kei assistant a ka um in, headmaster a. Ka nao, ka chapa Paocha hi chilai chun class 8 ana simin. 2002 kum a chun lekha them tah chapang ana hi in. Class 8 sim lai ho chu ijat tah vang kana he, kahe te hi. Hiche lai chun kaga geldoh thei khat chu a classmate ho Lalam kiti khat ana um in, Bajing a hi ana pansa le kilom in. Kahet khel lou na le. Lalam kiti nu toh chun ka chapa Paocha hi exam seh le first ana kipe ji lhon in. Hiti hin ka chapa hi lekha them tah ana hi tou peh in. Lekha thei ana hi toh lhon in Pathen in atoh dinga lom tah, natoh pha tah a jong ahin pe. Ahile jan hin hetman lou kah in eidalha uvin ahile, angailu jouse lungthim asun a in, ahinla mihem in seithei imacha akinei tapon. Tunin kalungthim hin kagel in, Pathen thu chu chom in kikoi doh ta ding le, Mark Twain in asei hi kalungthim a hung kilang doh in. Aman asei chu ipi ham ti ahile, thina hi kaging poi ati chu. "I do not fear death," ati. Thina kiti hi ken kaging poi, kakicha poi ati chu. "I have been dead for billions and billions of years before I was born," ati. Kapen masanga billion, billion masanga kei hi athisa kahi, tin asei in ahi. Pathen thu toh kitoh kasan ahi. Atua laiya adam nalai cheng ahinga kigel eiho, ichapau, upau, alungdamsah upau ho jouse jong hi. Tua ihin uva kei jong lai thu kasei a, nangho natoh uva kathusei nangai uva, icha mit bilbel vang uva hi ti ahi. Icha thei vang uva, athisa ngen tabang ihiu chu. Hia chu, lhagao thudol a chu sei ahile, Mihem hinkho a ipi dinga thi lhung ham itile, seitin hile, chomcha khat a isei le kichai nge, chonset ga ahi. Hiche chonset jeh a hi, mihem hinkho a thina hung um ahi. Hiche toh kisamkai a chu Mark Twain in asei hi dingin katahsan in. Lei mihem a keihin thina kagin poi. Lei mihem a kapen masang billion, billion masanga kei athisa kahi tabouve, ati ahi. Hijeh chun hoitah a igel a ahile, kei jong tuni a nalah uva thusei a kapan vangin athisa kahi bouvin, athisa vahlele tabang kahi. Nangho jong tuni a thi um a ihung vangin athisa vahlele tabang kahi. Ahinla tuni a ka unu Khoneng ahin, chule insung mite dang ho koma kasei nom khat aumin. Hiche laiya Marcus kiti pa ana sei hi kalungthim atong kha in. Ama ana seina chu ipi ham ti ahile, "Death smile at us all," ti chu. Thina kiti hin einuisat u ahi ti. Na, thina kiti hin einuisat u ahi ti. Tuni a jong jan hin kachapa in eidalha. Tuna thina kiti hi mitmu thei hihen lang, mihem banga hi lim le mel pu a vahlele thei le. Hiche thina chu tuni a ilah uva um einuisat sat ding diu ahi, ati chu. Marcus in aseina hi. Thina kiti hin einuisat u ahi. Einuisat u ahitah jeh chun eihon jong kile nuisat diu ahi ti chu. Seihoi kasa le ne. Tunin jong ka u Khoneng kahin, chuteng le insung mite, naote dang ho nahiuvin. Chapa Paocha chunga hi thina lhung ahin, hiche thina chun tuni a hi, thi um a hung ho hin, koi ho in einuisat u ahiuvin, hasei dan kating. Hijeh chun chomlam tah a chu, chapa Paocha hi KCC Manipur Synod a dinga suhmil thei ahipoi, mipa maitah, it um tah ahi, ti chu kaga seidoh nom in, tun tohkhompi um khamkham chun choiul lang pon chu, KCC Manipur Synod min in alungdop sa hin khu leu chun phante. La khu. Anai vel a mon khu leu hi jing. Chuteng le, hiche hi le, Doctor Sankai, kachapa ahin vailhahna u ahi. Chomcha cha houlim utin, kei banin Manipur Synod KCK ho, nopna uva, hung un lang, amaho kichai teng le, Sugnu KCK ho kilah pai tauvin. Tuni hi Manipur KCK Synod U Changboi Secretary hin ma Kangpokpi a um in, aman ahin thujih dungjuiya kahin simlhah ding ahin tin. LJ Paocha natoh thu le lhahna chomcha. Kisonpi le kineppi a ana kinei LJ Paocha Khongsai hi 36 na Synod chalva 16 to 19, 2015 kum chun KCC Manipur Synod Choir Director din temna ana kinei jin, Kisonglal pumin pan ana la in, date 4/9/2024 channa hi mopohna alah jing ahi. KCC Manipur Synod chule KCC Assembly kikhopna kinei jousen Synod Choir ho la hilin thanom tah in pan ana la jing e. Pathen vahchoi lasah thanom le lunglut mi la themna sangtah nei ahin, choir hon la asah tengu mipi lung asuhal lheh jin ahi. Ama lamkainan KCC Manipur Synod album Chungmang Pathen Volume 2 and 3 ana kiboldoh e. Pu Songrolal Songate musician chun mi kahil ho lah a Paocha hi kapahcha pen e ati. Pathen in apeh talent Synod a dinga amanchah chu avangphai kati nom e. Choir member a u te, anao te dolpui themtah ahi jeh in ana kipah thei un, osanga mi phohlou, kum chapang jongle jaum tah lamkai ana hi. Atoh ding tampi um jongle Synod Choir la hil ding ana thase pon, kipah tah a panla ana hi. Hetman louva eina dalhah u Synod sunga houbung mi ajapha chan in akipona in, khangthah te din lhahsamna lentah ahi. Paocha, najo chana Pathen na natoh kakipapi uve. Synod KCK in bolthei akinei pon, ngailut vetsahnan Saipikhup khat in kahinkho un pahcha kahin peuve. Pa koma lhamong in choldo meitan kahin lhauve. Kuki Christian khangthah jouse. Hichu Manipur Synod KCK Secretary nun ahin jih dungjuiya kahin simlhah ahin tin. Jan hi chun pahcha toh pon hi jan hi chun kahin silpeh tauvin. Tuni hiche hi chu kahin simlhah ahin tin. Kangailu uvin KCC, KCK Manipur Synod khanglai ho jousen kangailut nau vetsahna tuni kahin bolthei u le hiche kahin simlhah chu hin tin, Pathen in lungmong lhamong in choldo sah tahen, kakipah e. Nikho pha eimusah uva Pathen thangvahna kahin pe masapen in, iloipau, ichapau, inaopau in eidalhatna chung hijongle, ahing cheng kilungmonto thei a Pathen in phat pha eipeh te ho hi aloupi mama jingin, tuni in kei hi Sugnu Gambih khanglaite lamkai chairman pa kahi in, tuni hin loipa Paocha chunga kasei nom u themkhat umin, Gambih Choir ichan gei ham khat in ama hin eina tosot uvin, eikithopi uvin, kahet lou nau, kamu lou nau, ama jal in boldoh theina, sei theina, tha le jung eipeu ama ana hi in, tuni in Gambih nungah gollhang hon kahin it mama uvin, kahin ngai mama uvin ahinlah, lei hinkho nang le kei a hilou jeh in tunin aneipa Pathen in akilah ahitan, tuni in bolthei imacha kanei pouvin. Gambih khanglaite ho jouse thalheng in tuni in Secretary pa ahin, Treasurer nu toh loite themkhat kahung uvin, ngailut vetsahna in Saipikhup khat kahin choi uvin, chuchu Secretary pa le Treasurer nu hung intin, nungah gollhang ho jouse thalheng a chu kahin khopi uve ti hi, loipa Paocha in neihetpi diuvin kahin temin, chule insung mite jouse jong Pathen in lungmonna napeh mai uhen ti hi achaina kahin sei hinte. Ahahsa in eiti jongle, tunia chapau Paocha ama in eina dalhahna chung ahin, nute hon phacha bol thei kanei pouvin, nute jouse hin kangailutna asangin, ama hi ahinkho thusim asei soh tauve masa ho. Mi umtah, mi pamai tah ahin, ahinlah khang thei pouvin. Tuni hin eidalhah tah le Pathen in ahinkho akilah tah jeh in, aman adei joh jeh in akilah tah. Hiche va hin bolthei nunung pen chu nute, Dampi le Churachandpur Gambih nute in bolthei nunung pen ama ngailutna vetsahna, ka itnau vetsahna chu pon khat kahin, Saipikhup khat kahin po ding ahi e, ti chu keiho phat choina hung hi paipai ding lah e, kakipah e. Gambih KCM hon pon ahin phu jing tai un. Chulanga, chun acha, chulai akitup lou chu themkhat in semtoh peh uvin tin. Abana hi houbung phat Upa Onthang in hin lah peh uvin tin. Aman phat ahin lah chai teng le, ajo a isei u, Paocha in la ana hil ho in Pathen vahchoi la ana hil ho khat hin sakhom ding. Tuoleng Christian Church, Phaleng Upa Onthang houlim ding phat pe uvite. Tunia Paocha le a insung mite ngailutna jal a, jin le vei, sa le lhang, nai a gamla a hung, nu le pa, pi le pu, u le nao, gol le paite ho jouse, nabonchauvin ngailutna salam kahin bol uve. Tunia, Tunlen khosung le houbung sung le hiche insunga thilsoh hi, thina mitsin khojin kiti hi, lungdon ding jong ahipoi, kichat tijat ding jong ahipoi, kihoulalpi ding jong ahipoi, lungneuna ding jong ahipoi. Iti jeh inem, Pathen in hiche hi, vannoi khang kichai kahse a, vannoi chitin namtin phungtin in atoh soh kei ding, hiche a kona jamdoh mi hi koimacha umlou dinga Pathen tohgon ahi. Hijeh chun, semtil a pat na hiche hinkho hi hung kitol, hung kitol a tunia jong hiche, in neipa, i chapau, i tupau, i golpau nikho hi ahin phah phah na ama jong atonsot gam le atonsot in luna kile ahin. Hiche chu tunia hi ipi imudoh thei uvem ilah uva, Pathen loupina le Pathen mi ngailutna kikhonna ahi ti ahi, Pathen thangvah man la. Tuni hin, itna thudoh lah, ngailutna thudoh lah, kisei le, tamtah seiseng lou aume, hijongle. Hiche jouse isei uvin jong athi tha thona jong aum tapoi. Hijeh chun, chomcha khat in, houbung miten hiche chunga hin, kasei nom u khat, katoh nom u khat vang aume. Katoh nom u hi, tunia pat na hi ilen khom talou ding, ihin khom talou ding ahi jeh in, houbung miten kangailutnau vetsahna in, inam ponu loupi pentah Saipikhup khat a lung kahin tun diu. Chule, insung mite mitlhi theina neokhat kahin bol diu. Hiche chu paocha kangailutnau. Chuteng le insung mite hitheina, hiche chu kahin bol diu ahi. Hiche chu houbung miten seithei pen le tohthei pen a kagel lhah u chu ahin. Hijeh chun kati bangin tamtah seiya thi tha thona ding jong aum tapoi ti hi kasei nom u ahi. Hiche ichan u hi, Pathen huhhingna lekhabu a kimu bangin, nachan chunga lung-oi in ati ahi. Hijeh a chu Pathen atohgon dungjuiya, ichung uva lhung dinga anikho le phat in, in pha phat uva lhung ahin, ichan chung uva hi ilung-oi diu hi houbung miten katemnau khatna ahi. Hiche chu kaphondoh nom u ahi. Chule, ngailutna jal a katoh nom u khat chu iti bang uvin tuhin, Saipikhup khat a alung kahin khu diu ahi, katoh khompi Upa Sangpu toh alung hin khu lhon inting, chuteng le, chuyong teng le, mitlhi theina khat hin pe lhon inting, chuchu houbung te phatna chaina hung hite ahitai. Achaila sa dingin KCU chu gotsan ana um u tin hiche kah lah khat in jep u te. Hilltop School chanu Paocha le Lulunkim Thennei chanu Nengnei Chingkaina School, Hilltop School ho chu ana um u le phat chomcha la dingin kahin kou e. Amahon phat alah sung uva hin KCU ho, pate ho, lasa ding ho chu gotsan hiche langa gotsan um leu hen kipa um inte. Conduct in phat chelai ta a, school, Hilltop School, Nengnei Chingkaina kihon phat kahin thum un, phat neihin peh jeh in kipa thu kahin sei masan. Tunia school a kona jania ivangset to nau Pathen thilgon jong hintin, kahet het uvin keihon jong bol thei lei ma um pon. Pao lang, kampao a sei a jong kilhamon thei ti hi mihem lunggel a hin bol thei jong um pon, kabol thei sun tin vetsahnan keiho jong kahung kalsong uvin. Hilltop School a kona Nengnei Ching akaina, anu le apa, keiho a kona kasei thei sun chu hile keihon, School a chulai program kahin vet le, Ningneiching akiti jingin, chujeh chu school a chu keihon achanu Venus tin kaheuvin, hiche Venus kiti hi apan adeisah val behseh a, amin dinga chu Venus tia ahin register ahin, chuchu anu a kona keiho hetsah jin. Tun school langa konin ahung jouse chu chulanga hung hen lang, keihon school a kona kahin bol thei sun u. Kampao a lhamonna langa hin kathem pouvin hinla, vetsahnan katin, class teacher nu Venus, teacher nu Misuthin, vetsahna dingin peh thei sun kahin bol uvin, school administrator pu jong hin ama hin eineipi koma Venus, anu koma hin chi ahin pehpeh u le, chuchu keiho phat akichaina hitante. Kipa uve le. Hilltop School a kona phat chai tauvin tun abana pate ho la khat pen sa ding, pate ho phat pe uvite. La kasah masang uvin. Tu kamcheng khat, kamcheng ni beh a kavailhah lou diu chu kanom pouvin. Lasah a jao jouse chu hiche lang hin hung kigol uvin lang. Tua hilai a hung ho sese hi, tulai tah a hi la eiboipiu ahin, eihil u ahiuvin. Mipi langa hitiuvin. Thubul neocha khat gasei levang kanom uvin. Tulen houbung sunga pate hon kin le dong akinei le tengle houbunga Pathen vahchoi la sah ding hi kathanopnau ahi jeh in Paocha koma kana cheuvin. Neihil diu ahi kati le ama jong kiphalam tah in, ama jong na kiphalam in, ibol diu ahi, ahin tin ahile, la hin sutuh uvin lang, atiuvin. Houbung la khat toh, la thah bu khat kana pe u ahin. Houbung la hi ahin sim, solfa ahin tatdoh in kajil uvin. Abana la thah bu hi, la thah bu a kana pe hi, niloupi hung lhung ding hita, hiche khu solfa ahin bul dinga kana pe le. Nikhat nini jouvin, Hepa ma, hiche hi hoi kasa e, athu jong ahoi in, akai jong angai, atin, kinepna gam kagel chim poi ti khu eihin thot tan ahile, lamkai ahi jeh chun keihon jong kanel pouvin, ahinla hiche la hi kahin jil uvin. Kajil u hi phat sot kajil u ahipoi. A chorus, a verse khat toh, a chorus khat seh seh hi eihil man u ahin. Tuesday nilhah a chu eihil uva, Wednesday nilhah a hi ikin teitei diu tia aman eivailhah u ahin. Wednesday jingkah in hitihin eina dalha tauvin. Hijeh chun keihon jong them man hih jongle vang katiuvin, kahet dan dan uva kahin sah diu ahi mai in, vailhahna thu kahin simlhah nom in. Paocha, mihing lunggel in phat sot tah kivop khom a, Pathen vahchoi la jil khom jing a, jil khom jing ding lunggel inei jing lai uvin, na leiset mihing lunggel in ana seidoh, na leiset mihing lunggel in ana seidoh hih jongle chun, na lhagao in kinepna gam gel chim lou Pakai melmu ka angah le la, kei jong itile kalhung dem Jordan lui gal lam chu, o kangai e, gol ngaite, che tange chu gam a, tia neidalhah u ahin, mihem lunggel in nang le kei in ana hedoh hih jongleu hen, na lhagao in Pakai melmu ka angah lel dan chu, na vahchoi la deilhen hin apho chen e. navahchoila sahkhompi chengin nalungdamsah chunga la neihil u kahin sah diu ahi. Tin, hiche hi vailhahna kahin nei u ahin, tun pate ho, chairman pa le secretary pa, bon bona silpeh sa amanin, ala hil cheng hovin pon kasilpeh nom uvin, hiche hin silpeh chai teng ule la kahin sah diu ahin, kasah lhung, kasah lhung lou jong kahethei tapouvin. Ajeh chu verse khat le chorus khat akai mai mai eina hil man u ahi jeh in, kasah dan dan uva neina ngailhah peh ding diuva mipite koma kahung tao u ahi. Ai thi le kilom in. Ai thi jong le kilom. Chi DPO Kangpokpi min. Ateng le, sa khat jong kahin pe nom uvin, office min in, lungset tah in nei che, sangpi khat hung san. Office min a kahung houlimna hichan chu hin, Pathen in insung amun a hin pe jing tahen. Transport Department a kona houlimna sai chan honin, abana IPTK hon phat na dingin kahin kou e. San, phat phai ti wa, thil chunga, phat tu si. IPTK hi hello, mo tampi um ding hi. IPTK hi insung pute, tute kiloikhom ti hi chun tuna. Olchan nei dalha insung uva hi kihon chun. Bol thei dang um tapon, sei ding um tapon. Ama insung mi hen lang, anu hen lang, mitlhi thina. Bel khat toh pun khat a kahin khu diu hin tin. Tuna hi Kangpokpi langa ho jong, te ho jong. Hung nom soh kei jong le, i hetsa bang lampi ho boina um jeh chun koima cha um thei tapon. Tun bel khat a galna, a galna in bel khat in peng katin pon khat toh, Khuplal toh in khu tin chu, kabol jou toh le keiho vahchoi le tante. Ka thu ka ja ja in, ama tobang kahi dan in, ka khu ka omna in an phai. Ka hung gol le ka tho jou pon. Kan del jou. Ahile, Tulleng khosunga pute, gangte, tute kiloikhomna an um. Chule, tunia ka pu Paocha lunga thil kipe ho le, aphatna ho isei u hi, akichaina ahi jeh a lou thei lou. Mihem hina ikilhamon nau ahi ta. Aphachom di khat cha um. Aphachom di pen chu tuni khoa adam lai ho, tua sopi ijat a dalha. Anu thu ngai le kati e, anaote. Amounu anu thu ngai hen lang hile, aban insung chal inte kati chu. Mihem hi aphatna nasei uva phachom hilou pi chu. Kei a gangpao aum sung kahi ta, hilai gam kahi a. Paojang a te ahung thei umlou. Asei ding umlou. Kiletsahna kasei a phat katu mai poi. Insung lai gilvei. Abana, Pu Jangao a te umlou. Abana, kei a nu Pangulhao a te, kei bou hi. Numei thum lah a kei bou hi adam kahi ti. Chijeh chu kamcheng khat beh kalhai kei lou ahile puten nung nei oimo diu ahi jeh chu. Dammo lheh leng jong kaum chu. Tuni hin kakipah e. Mi jat in panna bei a ka pu Paocha. Apanna ding um talou ning u bu ni ni jeh ni ta. Insung miten jong kipah thu sei khat nante. Ima jouse ithi phat le Pathen program i ngah hi mo hi lou chu. Lani, Ka umna. Lai hung pha thei lou a ka chanu doctor khat ni ka hung pha lou chu ka pu. Hai le, a hai la lum ta a. Hai hung lou ta lou a doctor che ding um lou a, ipi che na nei am. Ka sei mu mai ke. Ju don ho le, mi to jong jong ho che, mi chonse lou pi jo. Kei gel dan ka ti he, o ka sei khel le pute le, mipi ten ei ngai dan. Ani in, khatvei nilhah in, Bangalore a pat Calcutta a bol, Calcutta a pat Dimapur a bol. Dimapur a alhun khun, ani ngai nei tun khun, step lhun a di jong ahi poi ati. Tai ka kal lha le, ka kilih tho jeng ka lu ka tak kha e, jan ni chu athi a ja, paocha nei bol le heu tang. Paocha bol le, nang kei in bol le, nang kichai ta chu pateng kijen le. Ti chu e, anin no. Apun a valin, apate, Pu Kamjang de hi ahung got tete le. ROP um lou. Kammang khun ale khan ta na hi na. Ma chu thi le thi kahung jing de ti to dan e Pu Kamjang. Galam haosa. Aneh kha jong min tin, aneh kha lou jong min tin. Ka thi le. Kitang e ti ngam jong khat jong tan tin. Tun ahung thei poi. Tuni hin agangte, anite sei dia lom tah tah. Behseh jong um lou jong le. Kei alangbai imacha helou. Khat in. Na lom damsa chu la ka thusei. E pu, aphalam in nei ngai pi. Lang na da la. Na tu na cha, na ji na cha te, na sopi te in. Na nung, nang su nung hi aphalam in jui ta vai. Ti hi ka sei nom in, ka tu paocha. Ani in, lekha khat WhatsApp a thot in. Hiche chu hin sim lang ka tin. Hiche chu kei phat chaina hung kei ta e. Step a kili la la lo a kigel gel le. Ima ma lo dan he alung le in dap lo ti kei le. Ti hi kigel la dan he ta. A i su kei vin. Insunga nampi jong amang pai. Houbung jong amang pai. Jong le. Tua hi adam se in. Nu thungai adam sun, ji thungai, pu thungai apoimo e ti hi, ka pu paocha lung chunga hi ka dalha ti hi lang, seikhel jong hung um intin, seikha jong hung um inte tina hi, na kipap sel lut ja, seikhel jong kitam ji, na, hi a, dil sao ta thu mo sei, kichihsah ta thu mo sei jong, aphat hi ve lai le, mi ei kai le le kilou ji. Phat kino ta. Hiche ani lekha chu hi hin sim lha vang vang in tin chu, ka thu chai, ka phat chai nai tante. Tunin ka nao paocha. Kina hung kalsong jouse ka hin lim uve. Gam le nam boina jeh in na lungdamsa ka hin jel jou poi. Ka nao paocha. Na pate puldou jong kibang nai louva boi. Iti thoh hen, nei ti mong mong u ham, na nite cheng kinepna nahi lou ham, na pate, na nute kinepna nahi lou ham, na nute kinepna kisonpi pen nang nahi lou ham. Iti nahi mo boi. Tuni hin na lung chunga lungchim tah in houlim leng ka nom tave. Lungna chim tah in na lungdamsa poi in kap leng ka nom tave boi. O, nom in choldo mai in. Ka ti nom poi. Ka hin it behseh e nao. Hung thou mai jo boi. I vai lo ding ham chung Pathen lai tani mai tante. Che masa, na pi na pute, na palente, na pa Lunsang, na nu, na nao Houlianthang, gal lam langa na sopi Molliancheng koma ka ngaina thipthu ana lel mai in, lonlhi pum in ka hin lha e boi, seinom lou sansa, nom in choldo mai tan. I sei kha u. Nung le, iti insung phatthei channa dingin, Pathen in phatthei boh hen lang. I sei khel u, Pathen in ngaidam u te ka ti ko e. Agangte a kona houlimna ngai lou tauvin. Phat houlimna neinom. Amasapen in jamtah Pu Paocha, Inspector kan ti ti o, hetpha lou, iti dem hetman lou a, eidalhah chunga, thilong uva, lusun uva, hung jouse ken o, nampi minin, Kuki nampi minin kajana salam kahin pe masa e. Achung thu sei ding kiti le, sao ding ahin. Pu Paocha hi mi nom le nampi ngailu, chaga meithai hepi, Churachandpur koi umlou, Kuki Zo chate social worker lah a, alen pen pente lah a khat a pang ahi ti kahin sei. Chule, ama hi nampi ngailu, nampi ngaina ahin, adehset in ZRO, KNO kiti ho, transport lam toh kisai in boina lentah sangtah akinei jin, ngaina tah le deisah tah a, boi jongle, hahsa jongle, ahina, ahetna, asum apai anei alam it lou a, nampi, polpi a dinga kipe mi, eikithopi mi ahi jeh in, abihtah in adehset in, KNO General Headquarter minin sunthu kahin phong e. Inneite, aji achate, abeh aphungte keuseh hilouvin, nampi Kuki Zo chate, officer lamkai khat mang ahitai. Chule, Kuki Army, gam le nam delte kahina uva, ka inkhompi khat u. Pu ahitai, ti hi kahin phong in, chule, a u anao, achi anam, aji acha, nathohgimna ho jouse u Kuki Army jousen kahin thohpi uve, ti kahin phong kit in, alangkhat a kei dingin kapupa hin, nampi thusei jongle kathoh lel jin, keiho, atu achate minin it le ngaithu le kasunthu kahin phong e. Tuin KNO Headquarter minin pontom kahin tom diu ahin, hiche hi keiho phat kichaina hung hi ding ahitai. Tunlen khosunga dinga aloiho, keihon phat chomcha kamang nom uvin, hiche phat mang ding hi midang hiding ahin, hijongle gam chom chom a um jeh uvin, ken phat hin mangin katin, phat chomcha kagolpau kangaitah uvin, eidalhah nau chunga hin, khosunga, khotol sunga loi gol jengin kapunauvin, kangailu uvin. Hinlah, bolthei akinei tapon, tunin kangailut nau le kalainat nau vetsahna in, tumpon, pon khat hin koving katin, hiche chu, hiche khotol a aloi agol jengin kalhah nau hung hita hen lang, tuin loi gon cheng jong uvin lang. Chuchu kakhu chai chai le keiho phat chaina jong ngal ding ahi. LJ Paocha aloi agol, Vangkholom a hon thilpeh ahin nei jing lai uvin, abana eini kigotpeh diuvin, Congress Committee Churachandpur hung kigon tin, chuteng le ahin jui pai dingin Khongsai Inpi hung kigo dingin kahin kouve. Hiche hung kichai le Phailen Christian Church in phat in lahpeh diu, kichai teng le Congress Committee, chuteng le Khongsai Inpi in lahpeh pai diu, Phailen Christian Church in phat in lopeh diuvin kahin kouve. Phat kibichil lheh jongle, chomcha khat kaga mang nom uvin. Ajeh chu, Ibonchakei uva, iseisoh kei bang uvin. Tunia eidalhau Pa Paocha hi mi sanga tahsa hile, lhagao lam hile, chungchonna khat nei ahi jeh in, mi jouse hin phat mang nom dingin katahsan in. Ahinla ibonchakei uva iman thei u jong kahi deh pontin, hiche kah lah a phat kaga thum a eipeh jeh in, amasapen in conductor pa chunga kipa thu kaga phongin, tamtah kasei go hih in. Ahinla kasei nom mama khat aumin. Ajoh a KNO General Secretary in asei bangin, ama tunia ichan u hi kangaito in, thil neocha khat a ilah got na hile, KCC hin Pu Paocha tabang hi adang inei uvem ti hi kangaito in. Solfa langa ihetsa soh kei u hin, Manipur Synod a dinga choir director ahi in. Ahinla leiset a hi lhagao thu kiti vangin, tahsa jong neocha khat beh alamjan lou ahile, mihem hi koima chan athu alah thei lou jeh in, Pathen in phatthei boh in, service chu center langa ham khat kahile, Manipur Synod a dinga athilbol ho hi toh akop thei lou ding ahi jeh in, Pathen in Manipur sunga, state sunga tohna hoitah khat apeh in, hiche tong puma chu lhagao langa hi na phatecha ana toh ahin. Kangaito ahile tunia ama ichan u hi kachom seina hipon, kakai neona manin gel pou tin mipi hon. KCC Manipur Synod sunga hitabang hi khangthah te ikisepdoh kit diu hinam ti hi kalung adong in. Kachouna ahi, kati mai ahi. Khangthah kahi tahin, itabangin kipei jongleng la kipeidoh tapong kating. Kei kakipeidoh talou ding jeh a chu kasei ahipon. Khangthah hon, tua Pu Paocha ichan u hi, insunga ding seh, ahilou le khosunga ding seh ahipon. Synod a dinga jong channa lentah ahi jeh in, khangthah hon ama lhen dinga hi pantoh a kona hatah in lah lou uva ahile, hiche langa hi hatah a lhahsamna inei thei u ahi in. Ajoh a kaga ti bangin, KNO lamkai pu in asei bangin, KCC a ding seh ahipon, DTO khat inam in kichan kiti chu nam a dinga channa lentah ahin. Tuni hin ahinla Pathen in hiti dinga hi eina sem u hintin, iphat masang koima chan akihet lou jeh in, itabang ito ding ihepon, aphat dungjuiya tahsa le lhagao hita hung kitol tol a, tunia eihon aphat lou laitah iti vang uvin, Pathen in Paocha apen masanga kona chu hiti dinga hi ana sem ahi, ti hi ikingailhah mai lou uleh, mihem hina avang chu ahahsat ding hetsa ahi. Hijeh hin, adeh in keiho D. Phailen Christian Church a dinga kasuhmil thei lou u khat ahin. Ahinla tuni hin kakiphalam in, ajeh chu thil hi kana hesau, kana hechen be pouvin. Kati lona chu, Paocha, Pa Paocha koma hin khatvei houin sahna dingin amasapen a kana kalson uva hin, DTO tile inspector amu chung chung chu ahin. Mi houpi nop tah ahin, ajinga office a hung un eitin. Keitoh kaloipa kaga che lhonin, cha ho eidonsah un, bul patna dingin atin, 10,000 eina peh u ahi. Ahile hiche nia kana sei uva chun, Oi pu, DTO in hung kai kai le, khanglai hon kahung lop teitei diu ahi kati. Tunia hi kalop man lou u tai. Khoh kasa lheh in. Ahinla, kana hetkhel khat aume kati lona chu, tumasanga chun DTO hi ahung kai e ti thu kana ja ja mun. Kaja le Manipur gam ahi jeh in, aladoh kit tauve ti thu pou kaja kit un. Hiche kom kah lah chu ana lelut kitna lang hi kana het phah lou deu heu ahin. Paocha in jong lungset tah a, abei nung hijongle, eina ngaithem diu, ka taona ahi. Ka loi teni hung in tin, pon khat, houbung min in, ka khu nom u, hiche chu ka phat chai nau lang tan te. Abana hi Congress Committee Churachandpur hiti hin, ama hung jing lai in, Eco Van 6942, chuteng le i20 3317, Bolero. Amasapen in, gal le tol lai tah hijongle, i-it tah uvin eidalhahna chung uva, kilom tah le jaum dol tah a, ama lungdamsa lhahdoh lakin, bolthei a um jeh uvin Pathen thangvah in um hen lang. Kei hi a Congress lamkai chu kahi in, chuban le Pu TN Haokip ex MLA pa thalheng ti diu dan in jong kading jin, tuni jong hi kahi in. Ama in Nu Khuning toh hin Congress a tongkhom kahina dol u chun ama toh hung kithoto kahiuvin. Hichun ama in lunghemna thuthot ahin thot ho le insung mite ho jah ding dol a ahin sei ho chu kasei sonpeh tan. Tuni hin Paocha i aum dan hi thingphung phatah gamasa akilah jouva kiphut tabang in kagel in. Insunga kingaina, insung vekol ana iseh hilouvin, kin nidanga kajahdoh lou, houbung lam le la lama ana kipehna ho jong tunin kahe in, it aum lheh jengin. DTO, eiho society a, eiho nam a dinga, tutua hi tamtah um jongle, ama hi DTO hung hithei anailam pen chu ahin, jat dang nam dang ho ahung le la alungmong pouvin, eihon jong lungmong in itohsah thei pouvin. Ama hi hile agamsung he pu le nao toh kidil thei ahi jeh chun, ama hi kikineppi a ahin. Ahijongle, hitobang kinepna lentah ho hi ilhung jou tapouvin. Ama in adam sunga ana boldoh, ama jal a kamaipahna jong tampi aum tai. Gasei thei khat hin seidoh leng. Visakhapatnam a hin officer khat, eimi khat aume. Gari hi achoh kal hi kum khat aval tan, insurance la kichai ding ahitan. Manipur registration dei jeh a abolpeh chu galbui jeh in ana hithei tapon. Manipur a hithei lou pat chun Arunachal a try kit in ahithei pon. Achainan kei toh kakimuto phat in, in ngansen ken Paocha koma kasei le ahin boldoh peh jeh chun akipah in Visakhapatnam kagache chun Paocha jal hin hebol kagachang in, an nen in kouvin. Paocha koma kipa thu nei seipeh in ati ahin, kahung kile kal jong asot naipon, bui toh i toh kipa thu kisei man nailou ahin, tuni hin ama lungchung hijongle, aman ja talou ding hijongle, ama ngailu a hung kikhom khom cheng koma Paocha chunga kipa thu kasei ahi. Tuni hin party ho, tohkhompi hon kahin pohnat uvin, insunga lhamonna hi Pathen tilou a pe thei ding akium tapon, hijeh chun Pathen in anu le insung mite, aji acha, chule hinna kom jouse lhamonna hin petan. Tuhin Mahila Congress ho, anu hi Congress a Mahila kiti hi numei women wing ahin, aloi ho se jong la hung dingdoh ding kahin kouvin. Phat hi bang kibichil lai a, keiho Congress Mahila te jong neipe jeh uvin kakipana kahin phong e. U Khoneng hi phat sotpi tah hung kivop kahiuvin. Ama toh kahung kivopna chunga hin Paocha hi ahung gadoh ding hi kinem tah a kinga a hung kiboipi ahin. Bishnupur a um a kipan in Churachandpur a hung lhunna dingin ana kilheipi in. Churachandpur a hung lut in akikipah lheh jengin. Aban in ama hi DTO ahung hi ding pa hi vetna le, amasa chu ASI bou nahi jeh in ahithei kit in. Aban in ahung kiboipi kit in promotion amu kit in kinem tah hi. Tua hi DTO, Ahina ding hi under process ahi lai tah hitabang um hi. Na kisa le jingin insung mi chauh ahipoi, nasa hi loi apai, aji acha tilouvin eiho Churachandpur pumpi hi imang uve kati doh nom in ahi. Ajeh chu ama hi hitia thi ding hin lom jong akilom pon. Jan ha chu kavet ji teng le kalung jong ahang jin. Ajeh chu tua hi aga, hung ga doh ko cha hitabanga idalhah u hi na. Pohnat um kasa val behseh jingin. Ichan a hi ahung ga doh kal. Churachandpur ahung lhun a pat a hi ahung ga doh kal hi kinga la la hi in. Na kiboipi na ho, ahung kikineppi dan, akikiletsahpi dan ho. Ivet na tua hitabanga um hi cha, tunai chang khat beh kasei lou le, kanop lou di jeh a chu kahin sei ahin ajeh chu. Ama masanga ana um ho jong hi kihe, jani na loi ho jouse, ama masanga um ho jong ka phone message kapeh peh le ho jong. Nasatah in apohnat nau ahin sei uvin, alainat pin, apet pet in pon jong tua Churachandpur DTO pa Johnson ahin, Chandel a pa ahin, apon asoh kei uvin, amaho jong condolence message ahin thot soh kei uvin, jani chun, keiho la kahung thei tahih uvin atin, ahin tutua Johnson in ipi sei ham, iche lam hung thei tahih u jongle, hiche langa kaumna vang, ipi ham langa phai langa kapanna thei suna vang kahung pan jing ding ahi ti chu ahin sei na. Tua DTO pan jong ama jong. Ajou le kasei nom chu eiho society hi. Amasa a, tutua hin pangcha tilou, nan Naga hi DTO di nei talou u ahi na. Ahin, tu chunga vang kalainat na hi. Hitia mo thei dingin kagel ji le, ithemkhat kisei le, mi jat dang kisei doh mai thei intin. Ama hi, high tension anei na, anxiety anei te, high tension anei jeh a jong hitabang hung ham ti hi kagel kasei doh nom in ahi. Ajeh chu DTO hung amasa hung ho jong um mo tou mo in ilha uvin. Demand ahi hi jingin avangin, akichai in abana Johnson hung hi kit in tua pangcha jong hi. Eiho imi isa hi vang ma tulai deh deh hi ipi ham, non-SoO ho jong mun chom chom a hin thil tampi tah hesoh in. Hiche vang hi na kasa in kasei doh nom jeh a. Hitia hi imu uva ahile officer inei thei lou diu ahi ti kasei doh nom in ahi. Chu hi pohnat um kasa in, Pathen in ateppi nikho jong chu hinante. Hijongle, chapang cha ahin, pangcha hi mi pha mong mong ahin. Koima toh jong kina lou, koima seise lou, koima seipha lou. Atoh dinga lom thipchan a tong mi ahi in ahile. Tunin kagel ji le na kasa in kapon a hin chang khat beh sei lou di kanop lou jeh a chu. Anu toh kana toh khomna chung uva jong chu kihon ma phat neo khat kan kilah u ahi ti chu. Ikitna jal uva. Sei dia kilom lou, isei doh kha jing u le, kihethem jing u tin, kingaidam u tin, keiho phat hichan chu hitante, keiho jong kabol thei san u. Paocha boi, nanu ten kabol thei san u. Pon kahin khu u ahi jing u, boi, lhasin. Keiho phat chan chu hitante. Congress Committee, Churachandpur a kona houlimna le thilpeh nei tauvin, abana dingin Khongsai Inpi Churachandpur in phat hin lan tin, amahon phat ahin lah chai teng ule insung mite phat hi ding ahitai, insung mi langa kona. Jan hi thilsoh hi thil matah khat le thil kidang tah chu ahi. Ahinla, tuna insung miten hung kikhom man het diu chu thil matah hijongle tuni in mihem program ahipon, Pathen program ahi ti hi tuna thah beh a iga geldoh kit diu tunin kaga phongdoh nom in ahi. Phat le kipichin tan, phat in saula phong ting. Ipi hijongle, tuni in insunga dinga seh a jong kimang ahipon, Paocha, chapa Paocha hi nampi a dinga jong khompi khat iman pha uve ti hi tuni a nampin jong ipoh u ahin, hijeh chun insung mite jong kap le mang uva i um u neocha khat ikikhen lha diu hi Pakai mina kahin tem nom u ahi. Chutoh kilhonin tuni in Churachandpur District Khongsai Inpi tulai tah hi nampi thu le ahilou le thil jat chom chom kasei phat jong ahipon, hijongle chapa Paocha achaina jin a insung mi Khongsai Inpi hin min phah jing ing ting, tuni in District Khongsai Inpi in jong pon khat kahin khu nom uvin, hiche chu keiho in kana bol ngai jong. Insunga hin thise um ni le, chule officer, chule haosa thi ni le, Inpi ho hin pon khat kana tom u ahin, tuni lamkai ho jong president pa jong hung pon, ama jong thina, te thina ana sei jeh in, hia chun keini, Lilian toh keini hin khoma hin ting apu U Kimse Kasom ahin, keiho kiloikhomna ahin, eiho lama hung jao tan tin keini hin kho jeng uvin ting, ipi jongle, tuni in nampi natong ahin, ti jeng in ting, Paocha hi, i chapau Paocha hi, hia chun chu jong tampi bolban jong nei tamtah um diu, bolcha sa tamtah um ding, kei toh jong ama kah hin thil khat kana bol lou jong kachai ngai hon pon. Hijongle kagel a um in tuni in, chapau Paocha in ana bolkhel, nampi kah la, ahilou thil jat chom chom tong ahi jin, bolkhelna Pakai mina tuni a, a insung mi apa te ho ken ngaidam kahin thum peh kit ahi. Tuin keinin chipon hin sil hon ing ting, hiche chu keiho District Khongsa Inpi in Paocha kangailut tau, Paocha kahin lhah nau achaina tante, kakipah e. Khongsa Inpi Churachandpur phat akichai tan, abana hi insung mite phat hidin, ajoa i punu Bolero asan khat 0261 chu chena ding lampi laitah a um jeh in, aboi in koidoh ding angai e tin, akikoidoh lou lai le, anei hon lungset tah in neikoidoh piuvin tia kahin ngeh kit e. Jani jin thupi tah khat ka insung uva hung lhung in, u le nao ka molphouna diu tamtah lah, jania pat nilhum kei in, tujan khovah kei in, tuni chan in nei up in, amasapen in, i taleng in achung cheh uva kipa thu kahin sei masa e. Paocha hi LJ Paocha iti u. Ahelou jong um maithei u hin. L chun Lunkim. J chu ahile khu Paojang min lou hin. Janggin Pao hung doh hin. Chapang cha hijongle 2018 in apa le dalha uvin, hiche insunga hi cha kadin jing kei ta kakisapa ma jing ji. Amau toh keiho kikah gamtin seipong kati ahinla, ihetsa uvin gal lam tolkon te kahiuvin, amau upa bou sung hung hipeh. Kapu teu, Pu Paothang hin chapa nga anei. Chapa nga lah chun atahpen Hemngul. Hemngul jong chapa nga anei kit. Chule tua keiho hi, Hemngul a pat chu, Hemngul naote ho bou chu kahung hi. Hemngul hin chapa thum anei. Chapa, chapa hi. Paocha apu hi Pu Doukam. Apu, apa, Doukam toh, thum anei. Thum ahi. Abanin thum ho lah a chu atahpen chu Paojang hi. Paojang chapa sagi lah a ani channa Hemkhulen chapa atahpen ahi ama hi. Hitia chun kilungta hin, 2018 a pa in eidalha uvin. Langkhat a sei dia chu, mihem apen tah ahile, thi tei diuva chu ihin uvin. Ka u chunga vang chun, lung nachim cheh ning kajan uve. Ahin ama kichai tah le, ama chunga pa, ka u Kamkhodem jong hi, aphat louva thi kit ahi. Chapa anei in, keiho jouse se thingthun ne tu te a, adam nalai, ji neilou in um jongle. Paocha toh ngai a kingai hon in amani cha. A upa hi thengtah se le, ji nei le ji neilou chu chapang jongle na, anaopa joh ahi kingai. Keiho jouse kakingai in Paocha hi. Tun jong tohgon tamtah anei in. Chenna, Tolen khosunga haosa upa houbung hon jong noptho uvin. Nungah gol hon noptho uvin, tunin gamsunga organization lamkai ho, ahilou officer tamtah kachapa u hi loupi tah neibol u. Houlim theilou ding pao neokhat kalung hung kihou in, nachunga kipa thu kaseiyin, ipi seitah diu ham. Min apa vui bou hita, tua hi chapa kivui hita, da chu kakisa uve. Hijongle, hichea dinga, ni noi le noi a, mi jat sa le langa king le kanga, hon hing u, kipa thu seilou thei pon, adeh in, akinung ngat le tu jeng la thupi tah ho, ho lamkai ho, amaho jong, kipa thu kaseiyin, Ken anatna chanchin ho kasei nom ten. Alo, aho pen chu. Hoiya hung kikhai la, hoiche iti ham ti chu kahin sei tin. Tua hi, agal lama hi, ahaosa ho. Apate ama hi, apate sagi ahin. Ni bei tan, alen pen pa toh, ama pa bei tan. Pathen lungsetna akilom in, alen pen pa bana, bana chin tun. Anoiya pasal nga hi apate um in, tuna khatcha ding thei lou ahitan. Jani khat vin chu thu boi lou le, jani chu ma hi adat la tuni ha lap diu a um in ahi vangin, lam akikha jeh chun. Vangset, nachung chuna vangset sukhante, keiho ahithei thei na u le nao toh, ahithei thei na nabol tauvin, Pathen in phasah ahile, dama ola nahung ti uva jongle, iba kilou dam, athi le thou ko ti tia kakivailhah uva. Kei mi mo pen jong laiya hi nget si. Kachapau hi, pate ho, keiho ti jong le, hijeh hin, nahung diu jong kagingcha pou. Atoh phat ho, keiho sanga nahung le. Hijeh chun, anun jong, achanchin, loi le gol, u le nao ho koma asei nom um te ding hin, chubana chun bepa jong sei tin sunga kona, u le nao angailu chang jousen jong, jou le, ikilap thei diu va le, an kong khat kisem hin, kamhei louvin koima nin ikilepi hiuvin, ti chu achaina kahin ti hin, naonu, ka upa ji jong le kanao ahi toh tan, ahijongle ka unu chu taote khan kun, ama phat pe te, kei phat chu chan chu tate, kakipah e. Kakipah e. Hitabang melhoisel, mipha, hima jouse hi khan them. Ama thangvah jing dinga vahchoi le sa sempa, eipehpau Pathen kathangvah e. Boipu, alungset la umpon, nu le pate, pipu te. Ama loi le gol ho, kei la loi le gol ho, apa loi le gol ho, ajinu loi le gol ho, tute a dinga loi le gol ho, anaote ni a dinga loi le gol ho jouse, chuteng le khosung mi ho, nabonchau chunga ngailu ho jouse, Pathen in ama tabanga mipha, insunga hin sepdoh mipha te kahin. Kakipah e, thil dang seipon. Tamtah iseiuvin, phatna ngan chang iseiuvin, ihesoh kei uvin, ho jouse chu seikhom e. Ken eipehpau, asempa Pathen koma kipa thu bou chu kasei nom e. 90 a eipeh u hin, 2024 in eipuipi kit tan. Eiumpi sung vang chu achom tange, leiset a dingin vang, nu a dingin vang o. Cha khat semdoh na dinga, genthei tho gel. Na bei soh tai. Akichai te, akichai te. Akhuto su chu kai. Eingailu a hung khom ho jousen, ajin, achain, adalha. Anu anaote ho jouse, apa thalhenga kinei, o man eidalha uvin. Eisempau, aman angailut joh a, aman angailut joh a, lah ahitah jeh. Keiho a dinga thohthem theina. Tuni sun le jan a eitaopi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Nangho ahung lou hon jong eitaopi jal jeh uva hi adou dan them a, hichan chan hi kaphah u ahi jeh in. Ngailutna neitah a Pakai koma lunglut tah a, alungthim le ahinna pedoh a, Pakai koma eithumpi ho jouse nachung cheh uva kipa thu kasei e. Tunung tuvang jongle neidalha jongleu chun, adeh a dalha insung mite, aji le achate hi ama khut jenga kingai u, chapang cha ahi jeh u. Aneopen hi, alenpen program a chun namu diu hin kum 10 lhing nailou. Ani channa kum 7 lhing nailou. Athum channa lha 5 val panpan ahi. Hiho kikhoukhahna ding ahi. Anu in jong Pakai anga maicham a kitepna lhon. Tudat jinga Pakai in ama chate hi o, Pathen chate deitah um asoh theina dingin taona nei khop leu chun kavailhah nom nei ve. Kakipah e, Pathen koma kipa thu kasei. Kipa thu sei chu kanga kasei. Hijongle phat nomsel eipeuvin, eilhamon ding tampi tah hin solpeh in kipa thu iti kasei da dem ti chu kei kigel lhah dan ahi. Kakipah e, chan chu nai tange. Tuni insunga kona lhadohna hi ahithei le midang pe uvin kati ahi. Eipe nana uvin ajeh chu hahsa kasei. Paocha hi toh. Tulin Christian Church Choir hi kana phudoh lhon ahin. Tengle KCC Manipur Synod Choir hi nasatah a kana boipi lhon a. Kakisuhjum kha ding ahi, midang pansah uvin kati le, eigong nana uvin. Ahile. Jan hi tabang thu ahung lhun chun kei jong kasok val e. Amun lang jong kadel thei pon, kei jong lupna chunga. Hiti chun ka BP hi ahung sangdoh kha in. Kana lel thim in, hiti chun kana mang in. Asa le jing e. Kakivop lhon na hi kana seidoh nom in. Paocha hin, ama dinga hi apate kahi in, he pason, pason eitin eikou jing in. Anu hin Paocha doctor pa eiti jin, ajeh chu adammo seh jongle, lou le ai doh ding hijongle eidoh, doctor a chepi ding angai jongle eikou a kachepi ji ahi. Tin chule ima jouse ahi, eina ngai a. Kholai leng dinga hi phat seh le eikou jing in. Eijong tohmun nei kihi jeh chun dei bangin ana kikholai leng jou jing pon, ama jong huti chun tohna nei hi jeh chun ahung kholai leng jou jing poi. 2000 na kum chun Gambi, Churachandpur Gambi KCK secretary kana hi lai chun solfa training ding hi nasatah in kana gong in. Tulin khosunga khat beh hi akisemdoh thei kha le tin, eilanga mi che kana tha in Tulin a kana koi in, hiche lai school a hin, Janglal Memorial English School a hin solfa training kana bolsah uvin. Hichea chu Paocha hi junior, practical ahin, tin chule theory langpang ahin, abon chu keiya asang pen hina chu ahung chang in. Hiche jou a chun intermediate, tin chule elementary intermediate ahin bol kit in, ama hin achom a koima het louvin ol ol in ana kibol in. Chuche jou a chun matriculate hi ahin bol kit in. Matriculate ahin bol hi nilhah khat hi eihin phone in, Pason hung o, kholai galeng hite eitin, gari a eipodoh in. Chena nei ding jong chu kahi lhon poi. Exam laitah ahi jeh chun, ama exam laitah ti taute, matriculate exam laitah ahi. La 10 hi Pu James Songrolal hin eipe, rock na, rock langpang ahin, teng chule angui langpang hin, 10 hi eipe hin, English la jat jat ape hin. Hiche ho jouse hi kaledoh ding ahi, tonic solfa kaboldoh ding. Abonchauva kaboldoh ding hi ngai in eitin gari sunga eingaisei. Ale aman asei kit khat chu ipi ham tia ahile, hahsa kasahna pen chu thil dang ahipon. Music hi lead guitar aumin, bass aumin, drum aumin, adang dang aumin. Na hiche ho jouse chu tonic solfa a kabol ahile, hahsa kasa behseh e ati chu. Ajeh chun, lha ni jou hin eihin phone kit in, Pasan hung o, matriculate certificate la iche ding ahi ati. James Songrolal koma matriculate certificate la chun kache lhon in. Pu James Songrolal chun, mi hijat kana hil tan, paocha tobang hi kamudoh nailou ahi. Ama bou hi tu chunga hi, hiche la 10 kapeh hi, abat abat na, akhen akhen na, abonchakeiya abolsoh got na le hiche ajou man pon, hijeh a hi themcha khat down ahi ati. Hiti chun certificate chu kahin la lhon in, in a kahin choi lhon in, taona kamang lhon in, Pathen kathangvah lhon in ahi. Hiti chun 2013 a hin paocha jah a hin, ahipoi paocha, hung o cha, keiho hitin, Tulin Church Square hi iphudoh lou ahile, akhoh tai kati. Church Square chu 2013 chun kei chairman hina in kana boldoh lhon in. Aman la lang jouse aboipin ken. Lhaina thei jouse, chapang ho ahin, thil dang jouse, uniform lang ho jouse chu ken kana boipi, hiti chun choir hi kana form lhon in. Hijou chun album, visual album khat ngaito ding kati lhon in. Kakipah e Pakai ti hi. Keiho chun ngaitah a kasah uva. Ahoi pen a chu kana bol ahitai. Ahoi hoilou vang chu, ave ho, ahoi asah lou le vang chu, mitin keihon vang hoi kasah pen a kabol u ahi. Hiti chun Pathen thu hin kana kipol khom jing lhon in. Teng chule, ama hi dammona khat hi anei ding ham ti kaginmo khat ahi. Bishnupur langa accident ahin toh jou chun, gari jong atol ngam tapon. Pasan ahipoi, boi lheh jongle chun, nang hi kanel pen jong nahin, kalunggel kangaitona jouse kasei jingna jong nahin. Ahithei ahile, DTO office a hin, jingkah nilhah in kilhon hitin, nei kaipi jin lang, nang gari a che ji hite eitin. Lhakhat val jen chu, kei gari hin, kei jong chu office kai kahi jeng tan, a DTO chun office kaga kai ji lhon in, nilhah lang le, khothim kah a hi in nei lhunpi got teitei ji hi, ipi ham ti, ti ahile, kei gari tol a chu tou ngam ji lou chu, eison ji lou. Teng chule kho hung thim ahile, kicha ji ahi chu. Achepa chu kamu in. Hijeh chun tuni nikho hitobang hi ahung lhun ho hi kagel a le, kalainat behseh in, kapona behseh in. Tuni hin chulai mun hin houbung ho nei dinsah hih beh uvin, kakijum soh kha ding ahi kati ahi. Hiti chun ahung kiche tou peh in. Ale Manipur Synod in album khat, visual album khat boldoh ding ahin tikit phat a chun, kei lah a member jong kahipon, executive committee lah a jong kapang pon, paocha hin lhalou hi la, eiti tuh jeng phat a chun, ima jouse hi kaboipi in, la, Mizo pao a la ho translate kabol in, athu kitoh lou ho kasutoh in, choir ho hi, Manipur Synod choir ho hi nasatah a kana boipi lhon ahi. Track sem ding um ahile, track sem a kalhai in, ima jouse chu tua hi kana kitho lhon a kana bolpi, kana bol lhon ahi. Jan le pung 1, pung 2 thu umlou. Hitia chu inchunga hi agil lai u ahin, inchunga hin pung 2 pung 3 chan ho kana tou ji lhon in ti chu nasatah a kana kitho lhon ahi. Tin chule, hiti chun 2015 a kon a chun Manipur Synod Choir ahin boipi in, album Christmas la khat kahin boldoh uvin, nasatah in kahin boipi in kahin boldoh uvin. Hijong hin paocha hipoi, Christmas album hi, Christmas la hi, Christmas lai phot, Christmas lai chauh le kisa ahi jeh in, kilhadoh ahi jeh in, ahithei ahile, la dang, la jih thu ho hi bol hite, official album iboldoh tei ding ahi ti kana kihou lhon na ahi. Ken jong mun chom chom a la collection kana bol in, ahoi cha cha ho paocha kathot jin. Hiti chun visual album hi, official album hi boldoh teitei ding la ni le thum hi katin, kana kihouna lhon ahi. Kakihou lhon laitah chun gal ahung um phat a chun ahithei tapoi. Ahile, hiti hin la ana kitranslate ana kiboldoh a, tonic solfa ho, ima jouse ana kisutoh jouse jong chu tuhin bol talou dingin ahung um thim, ahung um tan. Kon aban a sutjom ding kahete, en la. Mi akihil thei pon la. Mi kikaihoi theina chu, chapang ho hung uvin bol tau hite, la sa tau hite, ti bou chu kibol thei ahi. Aneh achah diu kiholpi a, adon diu kiholpi chu ibol thei sun ahi. Natoh ban hi koi tohsah ding nagon a tua nadalhah ham ti hi. Pa Paocha in eidalhah kapon ale jingin, jan lhah chun thil dang kagel pon. Insung hin kitom hen lang, peh thei thei kipeh hen lang, suging thei thei kisuging hen lang, kikaitho le ti chu kalungthim a um. Ahinla, ahithei kit pon, ichan a kigel ba. Kikaitho kit thei hen lang, atoh ban hi kitoh jomsah kit le ti hi kadei lheh jeng ahi. Hiti chun, Paocha hi toh kana kivop jing lhon in, tu gal sung jong chun, Thanga chun, naloipa khu in a um um jingin, khatvei vei hung puidoh tang o ti. Kache, cha ipi da in a um um jing nangai ahile, gal a kipat na hi, home guard na hi, na services home guard hitam katin kadai jin. Hiti chun Paocha hi toh, ol ol a hi, kakidai ji lhon e. Aman jong kathu alah in, ama thu jong ken kangai jin, hiti chun nasatah in kana kitho lhon e. Hahsa genthei jong tamtah kana thoh khom lhon ahi. Hiti chun tuni hin, chulai mun a lhadoh ding ahi, kakison lou ahi, phat jong kakiphalam in. Tobang chun khanglai hi Tulin Church Square hi ana boipi in ahinla, nunga gollhang tamtah ji neidoh um tah jeh chun choir hi a function lou tobang in um ta jongle khanglai ho hi nasatah in ama hin ana boipi kit in. Tunia hin KCK ho in Lungin Vangam Kangaito Le ti hi album a jong chu eina hilouva kana sahdoh u chu ahi. Tin chule, ana ji neidoh ho um ta hih jongle tua khangthah ho, hung thah ho hi, tumasanga chu hiche la hi ana hil a, ana sahdoh kit u ahin, jan hapta dunga lhanmol a kin inei ni jong chun kilom tah in isadoh u. Tuni jong hin, ka choir director pa, Paocha, Pa Paocha chunga hi KCK ho in eisahdoh pi diu ahin, bol thei dang kanei pouvin, hiche chu ahin bol diu hin tin. Tuhin hiche la chu lungset tah in KCK ho in naumna mun cheh uva hung uvin lang, lai hin alhahna dingin la sau hitin, jou teng chule. Tuni hin vailhahna hi bou ahi jeh chun tilkhouna thu tam kasei lou ding ahin, vailhahna ahi jeh chun, vailhahna lampang chu isei ding hitante. KCK ho chelang hin hung kigol uvin lang hiche la hi sau hitin, ibol thei sun u. Agina pana kon eihil diu. Chelang hung kigol uvin lang. Pa Paocha, nalungdamsa chunga, i Christian khangthah te, Tulin in, hiche la hi kan vailhahna kan sah ding u ahin. Akit phat le kon eihil ding u tam ti hi kavaimo uvin. Hahsa kasa lheh jeng uve, kan sah lhung diu ham vang kahepouve. Angaithei dan dan a nei ngaipeh diu himai inte. Hiche hi ipi kilo a kisadoh sah te ham ti kagel le, kagel mo khe jing tai. Koin, koin in jui ding ham. Tin chule, eiho Kuki Christian Church Manipur Synod sunga la lampanga doh thei ding, tun thei ding hi aumlou tabangin aum tan, Sugnu Gambih kana lut in, Sugnu Gambih Choir kana boldoh kit uvin. Hiche Sugnu Gambih Choir in jong la cassette kana sem kit uvin. Hiche chungchon a, hiche chunga jong chu Paocha hi kana suboi uva, kana kou uva, ala jong hi akai kana semsah uva, hita chu, Sugnu langa hi, eihilouva jong kana kou peh u ahin. Hiti chana chu eina kithopi ahin, Paocha hi aman tamin. Tin chule Mizoram a music jila ache, ein phone na khat kaga seidoh nomin. Ahetna, achihna, music a ahet gilna hi, eiho Kuki society a la ding um ding katahsan tapon. Na, aum kha ta jongle, kingai thei mun tin. Mizoram a um lai chun ein phone in, Pason, kathilbol hi, ha, lheh jenge, international a hita jin. Ahinla exam kabol uva ahile, ima jouse, thil dang jouse chu, question jouse kahe soh kei in. Answer jouse chu kajih lha soh kei in, aboncha kei in, adih soh kei in. Hiche na a chun adihlou khat aumin Pason kalung ahang val jengin, nang koma kahin sei ahi, ti. Achungnung sah ding chu anoi nunga agol a chu ajih a. Anoi nung ding chu achungnung khat na hi, chuteni jeh a chu full mark amu lou ahin kalung ahang behseh in. Michavai. Hiche jong chu phatah a navet mo ham? Tia kahan khum le ahung mo lui in. Ahetna, achihna, athepna hi asangin, eipeh son thei hen lang tuni hin kilah doh le kanom lheh jeng in. Ahinla hiche chu eithei pon. Hijeh chun tuni hin, paochanu ahin, pipi ahin, lungneo lhon hih in lang, Pathen in athoh nopna, athoh dan thepna Pathen in napeh lhon intin. Nangni seh seh nei lhon lou ahi. Ken jong ka it behseh in. Letmonthang nu ibanga dammo nung jan hi chun athu ahet het in. Alung adong behseh in. Touna chunga akijam in, ama jong chu aboi man in. Keini nupa lam chu kana boi man lhon ahi. Tin chule mi hijat pi hi a-itna, angailu a hung kalsong in soh kei ve jeh chun lungneo lhon hih in lang. Pathen in imau eipuipeh uvin tin. Ikanau tunia, ikanau hi Pathen in nikhat le kipana eihin le ding kitho tho diu ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Hijeh chun tuni hin Bible in Genesis bung 3-na chang 19 lang chu ivetna ahile, leivuija kisemdohna hi, leivuija, leivui nale soh kit ding ahi, ati ahi. Tuni hin Pa Paocha, ka it behseh le lhahdoh ding kanom e. Hiche insunga kona hi, iti kalhahdoh ding ham, kakigel le, hahsa kasa lheh jeng. Kalhadoh nom hih ve. Ahinla, Bible a imu bang uvin, mithi nahi tan, houpi thei jong nahi tapon, umpi thei jong nahi tapon. Tuni nikho hin, naji, nanu, na u, nanao, nanaote, napate ho, teng chule houbung mi, insung mi, naloi le gol chengin kahin it lheh jeng uve. Ahinla, Pathen in nachunga phat atep chu guilhun tah jeh hin, leivuija kisemdoh nahi jeh chun, leivui nungsoh kit dingin, hiche insunga kona hin, keima Pastor Helalson Neitham hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kalhahdoh nahitai. Tuhin, iboncha keiyin, ivailhahna diuvin dingdoh uvitin, keiman taona khat hin mangin katin, teng chule hiche muna kona hi lhan langa ipohdoh diu ahitai. Tuhin, kong langa mopo ho chun taona kahin man chai chai teng le, kong hi hin kildet uvin lang, hin sutum uvin lang, teng chule lim ikilahpi diu ahi, ahijongle lim kilahpi utin. Hiche cross hi Upa Onthang in eipohpi uvin tin, lhanmol lang ijot diu ahi, taona namang ute. Eingailu uva hingjing ka Pau Pathen, tunia Pakai neipeh u hi Pakai, kathoh them pouve. Ka it lheh jeng uve Pakai, iti kalhahdoh diu ham, e Pa. Ahinla nangma program ahi jeh in, alou theilouva kalhahdoh angaitan Pakai Pathen. Tunin hitabang thohlel Pakai insunga dinga hung lung hi Pakai, iti kathoh diu ham Pakai. Ahinla nangman neipeh tau ahitah jongle Pakai tuni hin, aji, anu, teng chule anaote ho, achate ho, houbung mite ho jouse hi Pakai, thohdan themna neipeh uvin lang Pakai, lhamonna lungmonna neipeh uvin tin nangma koma kathum in ahi. Pakai Pathen, ka it behseh nauve Pakai. Ahinla mithi ahitan, mithi chu, mithi ho umna lhanmuna koidoh ding kahitauve. Hin sepdoh peh kit dingin nangma koma kathum in ahi. Pakai Pathen, chulai muna kon hin, lhanmun chula Pakai kakimanchah nadiuva, nangman neilamkai uvin lang. Leiset mihemte nangman nalim namel kho neisem u hita kilhonin Pakai. Jana neitah loupi tah Pakai, phatah a kakoidoh diu hi kakinup pen tah ahi Pakai. Hiche ka koidoh kit, ka koidoh tah a semin Pakai. Ka mao nei puipeh uvin, tin nangma khut a kahin kilhan doh uvin ahi. Hiche hin tong ding, pastor pa jong nangman hin mangchan lang Pakai. Insunga Pakai, adalhah insung mite jouse jong Pakai. Na van lungmon, na lhamon na chun Pakai nangman hin pe ding na koma ka thum in ahi. Ka seikhel, ka thumkhel jong le lungset tah in nei ngaidam jo dingin, ka Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Tuhin, apu hi. Tin, camera i la pi diu ahi. I la pi u tin, hiche cross hi, upa pu nei pu tin, an la pi diu ahitai. Alung hi. Nilhum neilou Zion khopi. Ngaiyin kamao kakap son nitin ni. Pon loupi sil lengin lhatsate. Amen. Kei dia jong umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi, amun loupi, hoina jouse sangin. Lungset pa Lal, lungset pa Lal, Christa mel dei um chu. Oh, mu kanom, mu kanom, ka lungkham banna dingin. Ahoina seijou lou gam chu. Ahoina seijou lou gam chu. Thisan in ahung tai. Thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Oh, leiset gam hi, leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi, amun loupi, hoina jouse sangin. Lungset pa Lal, lungset pa Lal, Christa mel dei um chu. Mu kanom, mu kanom, ka lungkham banna dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung theilou, lhung theilou ka dipdam e lhandampu. Neisil thengin, neisil thengin lhagao in neipui in. Lallungleng, oh, lallungleng gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi, hoina, amun loupi, hoina jouse sangin. Lungset pa Lal, lungset pa Lal, Christa mel dei um chu. Nu le pa, pi le pu, tuni kin gon hi jingvai pung 10 a i kipat u ahitan. Pung 2 pung 3 ahung che tan. Nichang jong asa in i lal lheh diu ahitan. Hijongle lhanmun kin achaina hi toh kilhonin, atou thei jong tou utin, ading thei jong ding utin. Phat chomcha hiche kin gon a hi achaichan geiya pan i lah kit diuvin Pakai minin temna kanei jin ahi. Pathen lekhabu mun khat simdoh u hitin, i simdoh jou teng uleh, athudol chomcha thugol khat le ni kahin sei le, Pathen thutep banga leivui suh kit dinga i sopi pau hi vuina i nei diu Chuteng le phat chaina ina man uva, in lam in kin ye diu ahitai. Jeh chun isimdoh diu Bible chang hi First Corinth bung 15 chang 47 a pat hin simphong kate. Mihem masa chu leiset leivui a kon ahin, mihem nina pa vang vana kon ahi. Hiche hi kasei ahi, sopite. Tahsa phe thisan in Pathen lenggam alo thei pon. Mon mang thei jin jong mon mang thei lou alo thei poi. Pathen in athu isimdoh nau iboncha diuvin phattheiboh tahen. Sopi u le nao, itahsan u, ikinep nau, tonsot lenggam chu mihem masa, hiche leiset leivui a kona kisemdoh, tahsa phe thisan le mon mang thei tibah hon alo thei poi ti chu Bible in kicheh tah in eiseipeh tauve. Hiti ahi jeh chun tunin vana kona kisemdoh mihem nina pa, lhagao lim le mel pu a, kem mang thei lou, mon mang thei lou lenggam lo dinga ingaitoh u, ichapau, iloipau, isopipau, Pa Paochan, Jangginpao Paochan, eidalhah u toh kilhonin tuni, tun adamna lai changin isopipau leivui suh ding ahitai ti inopnau vetsahna leilhang ga nom hite. Hichan chun ana ngau hitin, phat iman lai u ahi jeh in, insung min themkhat ihet them jep diuvin Pakai min in kan temin. Bible mun khat simphong kit utin, achaina khat sem u hitin, chujou teng le in lama ikile diu. Lhankhuh a pang lhacha hon, mipi che nung teng le phatecha a, hiche lhan hi ahin limbol diuvin dalhau hite, ti chu hetsahna kanei hintin, hin simphong kit ing kate, mon mang thei a kivuilut ahin, mon mang thei louva kikaithou ding ahi. Jum le jathoh a kivuilut ahin, loupina kikaithou ding ahi. Lungdamsa kivuilut ahin, thahat tah a kikaithou ding ahi. Tahsa voupu a kivuilut ahin, lhagao tahsa voupu a kikaithou ding ahi. Pathen loupina chang tahen. Pathen henga taona nei ute. Pakai Pathen, nathutep guilhun nan tunin kasopi deitah u, kachapau, kaloipau, kagolpau, ka upau Paochan eidalha tauve. Hiche toh kilhon chun alungdamsa hi nathutep banga leivui suh kit dingin hiche lhankhuh a kahin koilut tauve. Pakai, hiche lhankhuh muna hi atahsa hi mon mang ding hita jongle, alhagao vang mon mang theilou, kem mang theilou lenggam a tonsot a aum ding tah jeh in namin kathangvah uve ahi. O Pakai Pathen, tunin hiche kasopipau thina chunga alungdamsa limbol a, hiche chunga panla jouse, alen aneo, aboncha kabonchauvin, nangman phattheiboh dingin nahenga katauvin ahi. Pakai Pathen, angaitah adalhah insung mi, apenna achunnu mitlhi nangman thihhulpeh in, aji mitlhi nangman thihhulpeh in, achate mitlhi nangman thihhulpeh in, insung mi, khosung mi, houbung mi mitlhi nangman thihhulpeh in, lungmonna nei umpi jo tauvin tia, hiche lungdamsa chunga hi vuidoh thei a kaum tah jeh uva nangma thangvah a, ijakai neicheisah nau chunga kipa thu seiya, thangvah toh thu a huhhingpu Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Seibang un mipi inlam ijot diu ahitai. Lhankhuh lhacha hon phatecha a limbol diuvin kahin sei e. Lhung thei lou ka dipdam e lhandampu. Nei sil theng in lhagao in nei pui in. La lunglem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi, amun loupi, hoina jouse sangin. Lungset pa Lal, lungset pa Lal, Christa mel dei um chu. Mu ka nom, ka lungkham banna dingin. Ni lhung